Toi yar baade ekkán hotá hoibálla buli aiccúm, ó bazi ókkol. Toi boóut báiyainde, boóut murubbi ókkole asé, kintu ARSAr ham no dekér, ARSAr mehénnot no dekér, ARSAr bídiyo wagaira no dekér. Yíanolla buli boóut manúic fisái giyé de asé, boóut maincé de asé nizam mari táikke de asé. Ó bazi ókkol, endin jong, moidani jongor mazé endin to onorá só, iín honó dui fáth no eçé, eçé hoyek fáth. Iín hondilla toklif goríyoré, hondilla plan goríyoré jong iínoré solai za forer Arkanor zobinor mazé. Aijja aññí onoráre ekkán mesal di. ARSAye zodi yar age zedún niki bídiyo wagaira tuillé, endilla zodi bídiyo wagaira tuilto buliyoré, zedún niki Arakan Rohingya Salvation Armye moidanor mazé, Arkanor zobinor mazé ham goijjé, beca beci ham ókkol goijjé. Tarforeyó honó duniyar mazé, honó social mediar mazé honó ekkán jinícor sobut nái. Ham goijjé de endilla ba jong goijjé de endilla honó ekkán jinícor ki nái, sobut nái. Yáni ennán buzíba de sobut dito buliyoré añárálla gunári óito né laf óito. Toi eén hodún ham asé, ze hodún ham duniyaye deké dóile cáye Rohingya koumolla yó nuksan asé, añára hókkor tonzimolla yó nuksan asé. Étolla buliyoré zetúnot etúnot, zeéñtte étte sobut sóonnan, sobut dahónnan, iín zorur no bone añárálla buliyoré. Kiyólla? Añára fura koumolla dá, añárar hók tonzimolla nuksan aiyé dóile, iín honódin añárálla zorur no bone, onorá zorur no buzíyo. Bahár hál añárar tonzime Arakan Rohingya Salvation Armye Arkanor mazé onorá só, e 2 bosóror bútore beca beci ham goijjé, alhamdulillah, beca beci kamiyab óiye de asé. Ze Rohingyar murubbi hózarat ókkole ar de asé báiyainde, danicwar báiyainde, beca beci musáada goijjé de óibo. E musáada loiyoré Arkanor zobinor mazé laçí cúça hoódde endin howá kini faribó, hodún kini faribó. Onorá só, ze jinícoré cúnar muillottún aró bec accíl, beca beci muckil jiníc endin átot luwadda, kina adda, besa. Jiníc endin aijja onorá malumat gorí só, Arkanor zobinor bútore Arakan Rohingya Salvation Armyttú hoto dhoilla mal ókkol, hoto dhoilla saman ókkol, hodún hodún saman ókkol aijja ítarar átor mazé óiye. Toi endin ítara eddúr kamiyab keéngorí ói faijjé? Duniyar mazé ziín niki tará zedún mehénnot ókkol goijjé, zedún jong ókkol goijjé, zedún ham ókkol goijjé, ham iínoré duniyar mazé viral no goré de ennálla buliyoré ítara plan goríyoré aijja duniyar mazé ítara powerful eto dhoilla hamor muckilator mazé mukabela ói faredde. Aijja onorá só ze Borma hókumotoré guñça Mog bagiye cáça felaiyé. E Mog bagi íin loiyoré mukabela goríbolla buli ítara tíyaiyé de. Cái aññí yar age hoilam onoráre, ARSA honó házi giyé goi de no, Mog bagiye zeto dhoilla goríbo gorók, ARSAttú target asé, asé Arkan hámaka. Íba Mog bagi ók goi, íba military ók goi. ARSAttú honó forok nái. Ar boóut maincé hoitó ARSA de asé military loi millé. Honó hálotor mazé no. ARSA hoódde íba honódin no milibó. Kiyólla no milibó de Borma hókumot loi yían aññí onoráre ekkána gorí yad dilai di. Onorá hoói faró de hotá, ó báiyain, ó bazi ókkol. Añárar activist ókkol edda, ar de asé oinno oinno batel tonzim, zedún tonzim accíl, iínor torfóttu hámica ekkán hotá ítara hoóat tákito. Arakan Rohingya Salvation Armyr zibá niki giya asé, Háfez Ataulla, Háfezullah, íba de asé militaryr dalal, Borma hókumotor fokké ham gorédde, yáni Bangladecóttu 24 News, ar de asé Jomuna News, endilla dhoilla bodhoilla news ókkolottu beca beci ki ókkol goijjé, manúic ókkolottu interview ókkol loiyé, ar de asé beca beci manúic ókkole ar de asé opposite ziín goré íin hoóilde asé ítara Borma hókumotor dalal buli hoiyóre ham gorédde, en hoiyóre. Keéngoríyoré onorá buzí faror Borma hókumot loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army íba millé hoódde ennan. Aijja onorá só, ze manúice niki añára kemfot aijja 9 October baade lóti, ze manúice niki hámica hoóat tákito ekkán hotáre, Abu Ammar hoódde íba Borma hókumotor dalal buli hoiyóre. Aijja dalal honnúa ar dalal honnúa noó, Honnúa Arkanor zobinor mazé ham sóiyi, Arkanor zobinor mazé ham goróya din Islamolla gorér, hone nogorér. Militerir Borma hókumotor foikká óiyoré, Borma hókumotor dalal boni hone ham gorér, hone ham nogorér. Onorá sáf sáf gorí sini félai faribá jiníc índore. Onorá báfi soódde óile, yad goródde óile, furana hotá ókkol. Étolla bóli aró hoóidde, ó baázi ókkol, ó báiyain, añára honó gurufór mazé bec nomati, ar de asé futtín futtín añára boic mesej notuli, tá atikká ekkán yad uçíle ekkán jiníc hoó zade, toi maf gorí diyó búl tul óile. Añára honódin ARSAr honó sóbutolla dá, ARSAr honó kiyólla, ítara ki faida goijjé dé, endinor entezar nogorí. Kiyólla nogorí dé, kessú sóbutor zoriya, kessú añárar de asé zanazanir zoriya, añárar nuksan aiyé dé óile, bos, endin de asé, honó halotor mazé onorá de asé endin nofaibá. Étolla bóli óre, ARSA hoódde ibá endilla uggúa tonzim, bicí azim tonzim. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ibá. Ibá onorá hoói faró hontú hoçé tók hoóñtte dóri boinné, ar de asé, iín jiníc indin, ítara hoddúr mufóles, onorá becá bicí zano dé, éçe bútore añáttun aró. Étolla bóli óre hoóidde, honódin ARSA tonzim hoódde ibáye Arkan eri di nuaibóu. Ennan mone rakíyo, onoráre hoóidde. Becá bicí ham goijjé, alhamdulillah. Arakan Rohingya Salvation Army, aijja ham indin añára eçé dahái nofarir. Cáiye boóut tonzim ókkolé dahádde asé manúic ókkolóre, iín ítarallá bóli óre, iín ítarallá bóli óre, faida ók ba gunári ók, iín tarár gún tará buzedde. Kintu duniyar mazé sáf ói giyói dé, eéne dhíkka gorí sáf gorí dahá zadde ki, Arakan Rohingya Salvation Army Borma hókumotor dalal né, náki oinno batel tonzim, aññí nam nodórir, oinno batel tonzim ókkol Borma hókumotor dalal, duniyaiye sáf gorí siní faijjé, duniyaiye sáf gorí zani faijjé. Hámica huwát tákito batel ókkolé, ar de asé munafikin ókkolé, Arakan Rohingya Salvation Army tonzim hoódde ibá de asé, Borma hókumotor fókke óiyoré ham gorór en hoiyóre. Aijja duniyar mazé sáf gorí onorá siní faró. Ennan sáf goríbolla ri Arakan Rohingya Salvation Army ye entezar goijjíl dé, edún to dhoilla plan gorí, ebbe nizamor mazé buk fuaindór dhíkka, buk maincór dhíkka gorí nizam mari táikke dé, aijja to onorá só. Ítara hoddúr tók kamiyab ói giyói, hondilla ói giyói hoódde jiníc indin. Alhamdulillah, hámica ó báiyain, añára de asé taawunor mazé, musáada gorár mazé, sabot gorár mazé, tarálla de asé dua háir gorár mazé tákiyum. Becá bicí onoráre aros gorír, hás gorí báiyaindólla becá bicí dua goríba. Enná noó dé ki, ARSAr bái uggúa, honó bái uggúa cóhid óiye, aijja de asé, ibálla de asé, social mediar mazé aiyóre, añára ibár tarik hókkan gorílam, ba kessúye cíkayet hókkan gorílam, ar de asé kessúye de asé fet furani daháilam, satanik, ennan noó bázi ókkol, fet furani hoódde ennan hámica rakó, ibár foribaror uzu, ibár rictadaror uzu nozor rakó, ibár fuain suaindor ki hálot, ibár bafmar ki hálot, ibár bibir ki hálot, onorá endinor uzu taakid goró. Ar Arkanor bútore añárar zedún báiyain niki muckilator zindigi guzarer, añárar báiyaindólla onorá zeéne fare kessúlla noó, ítarallá hon kessúr dorhar noó. Ítarar fetthúa keéngorí cánti gorí farer, ítarar sehéttan keéngorí bála táker, ítara keéngorí aram goríyoré, moza loiyoré, kafer loiyoré larái gorí fare hoódde jiníc ennan onorá hámica yíanor mazé entezar táko. Ó bázi ókkol, age zodi 50 thiañ diyó dé óile, ehón 100 thiañ do. Age 100 thiañ diyó dé óile, ehón 200 thiañ do. Zentú faro entú hámaka onorá ARSAr hémayotor mazé táko. Añára aró sóilde ennan. Onorá honódin fissá nozaiyó goi. Kiyólla ennan de noó, aññí edda one zodi ARSAre musáada nogoillé, ARSAr hémayot nogoillé, Allah taala ítarare baçá félaibo, yían noó. Allah nize faze hoiyé, Allar Kuranor mazé, zetodin foijjonto Allar pak Kuran ibá zobinor uore tákibo, etodin foijjonto jihad fi sabilillah kayem tákibo. Duniyai báñgi zaga foribó, jihad fi sabilillah hótom óite ekmatro Allar Kurane fare de. Allar Kuran zedin duniyar uottú zaibogói, edin jihad ó hótom ói zaibogói. Yián mani Allah duniyai enná zetodin asé, etodin foijjonto jihad fi sabilillah honodin fissá no fissá hoçibo, no de asé, ítara de asé hótom ói zaibogói. Yáni one ítarare sobut gorógoi, no gorógoi, Allaye jihad fi sabilillahre kayem rakíbo. One thiañ dogói, no dogói, Allaye jihad ibá kayem rakíbo. One de asé tarik gorógoi, no gorógoi, jihad ibá kayem tákibo. ARSAttu hóde 50 zon manúic neligói, 100 zon manúic neligói, agor hóde furan furan manúic beggún hoçé giyé, ARSA uggúa loi, agor hóde dhoóñr dhoóñr komandar asé, hóde kessú ziyolot, kessú hóde eçé. Endilla bout maincé hoó, kintu ó báiyain, zeto dhoilla zedún manúic neli zaibo no zoggói, Allaye jihad kayem rakíbo, alhamdulillah. Etolla bóli ore ó bazi ókkol, ó báiyain, onora de asé, Añára beggún mori zaiyum boi, honíkiye basi no tákiyum, Allah taallar dorbaror mazé zagói foribó. Kintu Allar rastar mazé onora ek eggúa thiañ hóssa goríba de, ekkán ekkán zuban diba de, ek ekkán foran diba de, ekkán ekkán mehénnot goríba de, ín kiyamotor din onor de asé amalor mazé táki zaibó de. Ín kiyamotor onor bála ham, onor bála amodoni ennin. Háir, Allah taala one tarare beggúnore buzíbolla toufik nosib formok. Assalamu alaikum wa rahmatullah.